Mbuya mono mwanchu asoko beraga abo gwatoganyire twiranire rinde togerere kwana igore chiarisa chichande abantu abange okoigwa omwana nabwata arisa omonto omonene nabwata omosae igo chiarisa neriyote rirasenda nande buna daktari atebire ngobwenere naende ngocha totebe ng'aki omonto kere tarabwena ngietari kobwenera naende ng'ai eraende mpaka buna ondigerereti igo ntaete gogotebi ng'a ntore ase YouTube Ndizi TV News, ntore ase Facebook, Ndizi TV News, naende ase esimiere gabu ase screen yao, nabo gotoma riboria, erinde, toche koiraneria engaki ekobwatia, totarachaka naende, topic ende ose omoroberi onde, gokwanera oborwaire bonde. Daktari, gokwana twange chiarisa. Kabisa. Bono. Abantu mbarororo bakonya nyagitari, mbabwati bimanyereri ebyo, chiarisa. Buna bono tari koroka, lakini naigweta abororo. Tari gosa lakini otebi gunabwate chiarisa egento bune kingero bono abuna kina kiri bona ngo otebe kina kwa letere gento ekia sana lakini na ngo teba ngaki inga no ina teba nga nkurumura temine tinga kero muruiro kurumwana chiarisa karteki abwa neringa renda se chiarisa ngo machire ko bakomone ko machire ko bamono kina teba ngo korra kwaroli ukabere gatatu kane alsa stari ko buena iga buna nkurete iga enkoronera naende buna nkunetega iga lungs nchirega ona eke uno nabaga kobo osoborere bwaki osoborere bwekoro iga lakini eri bona kerto nko discuss ya santo tabe binto bire biko koromuga iga bire biko bwa eke rigwata abana ki ngana boko nyoro monta atari koromunenda koromunaga iga bona ki kerto gochikoriga digo chinse na ki kerto karto manyanga ikitiro chine chiarisa tari borwire bonde omonto eri yogondro bwate gento kerto koruga barrier meal abo okora okonywe gento kero munyekitari akonywe wakwebicha yarokia se alseriere lakini bona ye ebicha ye x-ray gose ebichere ebicha twege nge x-ray no ana rabe kworokia alafu naende gento kenna temanya bona iga mostly gotumeka chinga kichonzi ekorokunga endoscopy bono ng'aki omonto akorwariwa kero gwapimire kwanyorire peptic ulcer korwariwa number 1 no gwetanga ndo nagotebetiriria ng'aki togotanga ogo onye gotaite gotanga chiase ebinto biri twateba amang'ana ya korokunga self medications tarimaya eri ngoko genda ase ng'ang'e chemist kwande chemist gose duka ng'apanado ng'apanado terimba salsas rebe yogoro libe brufen mono karaba spati bagwatu na amang'ana yabo nomanyete ayo motie mostly wabius bari ryogere konyoro muntu akomeronya chiko che weekend mo muntu omera brufen ni weekend abago okonya lakini yachi yasaria ese line yerienda naende gento kende amaru amange asomubere karo kunyo maru amange rinde kwanyu goso utararagera akoenda asari line yerienda asidiria eseli yago sama esigara uratwatera avoid esigara abantu mbare okwenda no nyomba kwanyoro munda gwate si spice chonspi abange tari kabisa ko bikase ndagera bae manyete no bono bandi ani ntunko beka sore na bebe na boka bege si spice rikero chire chinyinge kero chikwenda mubere chikorosie bom chikwenda charo si asi nando ma spice chitobwata taringa nese chinyeni chongo beka to chinyeni twabeka no nese nyama twabeka somo chere enande ke turata tentebe ase chi spice siria most spices yoko nyora chire carbonated but nabora betote bigo habit nero konyoro abantu baminto bwate umuntu atetanywa amabere ryoka kakiria igure cyambaro unywa amabere oyigunga yakoreki yapoire mbobe kiboro aso kunywa amabere ari kerogo soma se carbon kerogo soma amabere ari kera so ira somo bere buna kubunu acha gutumika somo bere ago produce gas acid lactic acid kero ya buniru monoise acid ene go cha mapeni funa kyo konyora kero umuntu anyura amabere obabuya lakini akakobera a few hours yamanya gocha bona akoro mupi gocha bona nyagitari okay tini kuma research sininge cha kodo sana about ulcers na ndi chama chiri korokinga diet tari mone ko changia lakini rende with experience kero stara rwali go nko ngote abarenga amabera marurani ngo chandare of course chindi mwechi eskuma chingende lakini nje with the esenga kinara rwali abantu once kwa rwali yuga ndage itari go chiatwara problem gotoko tebanga bono ngasengenjo bakoli ngabona singenjo umuntu akoli esuguma kirarituko na nechingende ngabona ngo chare na ulcers ya naende kunenge ndona no na bana bagutumia mono ngora kindo bisiali kero mwana gosome body ago chano mweboli ngandi kero liruba embwate chiare sanga ngai gorust ngana ali etesuguma nechingende ya teri boyo
Neri genta abantu bagotumia maybe for one or two reasons. Lakini rende genta natete kero kibamanya mostly bintu biri twateba aibikora turoiro. Igo abantu batige kuobo esuguma batige kuobo achingende ngakoreta chiralisa. Tunga bono tuli kuri nganko nyorore alisa ya ene ndagerengia nagira. Lakini kero yachire ari bono turago tebe ngesingenche bintu ebi nabiro binkoreta bino bune sukume ine ni kero yachire ari ogokei urwaliwe ndo ira nase diet yawe ya kawaida. Ya kawaida. Ogokei nari erietari rinene rimwamwa bwate tari ogotiga pi. Ogokei okori kurio ne gokori chingende kera ritu ogokei minute kwali noe ama tukata wiki kwali rimo. Bono tiga twarigereire igoro ya nkyo omonto awente gokora erinde tachinyora. Bono ngwate bariri ng'a kero omonto achinyorire amario gari mogochi. Amario gari tokora omonto bono kero gwapime gwatokire nobwate chialsa. Ntobwata amario go maramange narora amario go akoba manga akoba packed in boxes. Naenda konyara omonto gwate chialsa akwenda kana amario ga mange. Nase ngencho bacteria iri koro H pylori ngomachiere koba resistant. Bono kwanyora ng'a abanyakari bakugwatania amario ga abere atatu rinda akore gasi. Alafu ntobwata muchisira omonto kwa guchi antacid gwatumia. Alafu nechi tablet chintete chi wachirogete chikonini chikonini tari chintete chikonini na china bokonyo naende bona singenche twata infection ile ko bachikobe ke getambe egere resistant akyo konyoro monta ko mario ga mange no ne chibekire na bali twata banga bona no muga ko ligwata banga gateka kero ya atekire na libono ko genda tieta Nkiye gochikia babona. Bona eri bono eri hoteli koba ege tambe getarwalirigi. Ande kwanyora n'ebintu biri byonsi gosonya amarwali nkonywale nesigara chiri kwanyora bono eri hoteli eri achiri abarindene riata. Riabwata riata nyano eri hoteli eri ateka. Ona manyi ngachaka gosoka mange, acha gosoka mange. Ebono kera sokira mange na libono ko genda tieta kwa rwaliko. Na ende treatment ende ulcers kando na prevention eri twateba ebintu mbire tonkere na with some studies na international konyora kere through antacid chinchire konyora chikuonegwa another local remedy na arara abantu bagoteka ebiasi ebibariri because you know also bonyakitari obotoko banga ogenete kerigyo komanyete no eno morena bago chagotebi na arorire abarore babere batatu bago si ebiasi bago ntabinga daktari tu asietega tukatumia as a local remedy because ngencho batanyarite kwa afford ya mariogo ende bakabwena enkaruranga itu ne gente kia ora adapt na ende ngarate mase babere batunga kumbe ngabagosia baro banywe glass kia yakora na rore babere batatoke gukora as a local remedy okori for okonyu for some time period of time bali banyure bagota mambira marogoba you want to go as an option of syrup weri tokoenana abarende kero kuligere tari gento kiaro kunywa because test ye yese kebese nege kongusano but rende gento na ichana rore na abo because ninganji sana ukora research and arore barwira bange ba correspond ya sana as a local remedy kurende umwanjo murire to enda gusie biasi abwanza kwangotera na boko ligi daktari agotebi mambi na marogoba matukarenga okonyu to ingotere biasi baka keroko ligi biasi echiro kwa koni goko ba ya test iri ogo chikwanyu kwanywe biasi bo daktari omondo nari sikogari orwarete obwate gosichi ali sachicho tamaiti gosine chialisa usaga chakaenda nyagitari oberie getambe kira gakogenda ne chialisa ngakiora tebi omonto buno karo achire nyagitari kabere gatatu kokurwa rwegento ekemo na ndo tari kubwena egento na gotebi tebi mo nyagitari wa qualify asenge qualify is part of management okogenda ngao na bokonyora gotebi go era siro mo nyagitari motebi nganinga ni timu nkorwe bipime byonse bipimo birtuate babitatu endoscopy birtuateba endoscopy birtuateba onye korerwe chances nerenga to diagnosis na bego toka inde genteke nane gose kero kwara renga binte byonse negative bire pime nkoro akebichege kuba na bokonyora pneumonia bwate usono bwate a problem heart naende ribori rinde nkoboria omonto narari gwatebire oyo kero yatikire nari omonto akwenda korerwa operation omonto nararia nabwate chiari sai lakini njira ikira gwatekana aratebigwa enda operation chitarateka
nga yani ekindi mbinde tikobori nkeri naki okoganya ateke gosena naende munyagitari nabara recommend nga instead kio monta koba elindo iru for operation kero gwa kwibicha munyagitari nkomanyare the extent of perforation yani injury area seri hotel abago advice naende kando na operation tadrasma ebinto nebinge biachire chinchira nechininge chiachire chugo tubali hotel otari kwenda so moy major operations there are so many there are so many ways chinchira nechininge abarende gento karokina tebe manyanga onye ko kaniri onye namaru ko bwata chialsa Koso onye kanye go kandres ka sigara koso no spices chiri twateba manyanga otaru ali tuburiro ubuyo tiga mangana yo omwelio ngochi gwata chire lioteri ngochi gwata kalire alafu ono bumwa bwo bonyara koba asore emergency igonya gwakani gwegento tiga onye gwatebi gu kei ogo kei otarika gotebi gutiga pi kiagera maeta muntu naro gotenga gendo tige kuri chingende onye gwatebi gutiga onye gendo okay bono omuntu naro egari okwebori ng'arisa ngoitachire eleni swadigia sana alsa singo itatire esave yo mweli yakoretwe as research as ensengima by 2015 alsa sicheta and 260 something million people the whole world that's a lot of ema etechinambe echo oyine obuno obogima tali chinamba tu obuno obogima abantu bakwete 260 something million people bakwete worldwide by 2015 chialsa chioka bori serious borwere bondi bonse bogito omonto naye noyomo oyo obuno borwere bori serious kiagera bori botari serious igo bogocha kwa bwena ngoita bori na kende yonse getarwariri ngoita kere kende yonse na jali onyora jali asake igo torwarigu abakonyora ngari hotel yabaire gale kwabutoirwo kugoro gose kwanyoro kubutoro kwarwa infection ya soro mubere gwakule igo alsa singo itachire alsa sinere byonyoro munyakitari akurwari buya ochielewe ta kurwari buyo understand ta kurwari buyo bwene otabwene timanyanga ngente kyo alsa singo bwene chire kuna kiwine information nta abantu baminto manyanga alsa singo koraki ngo bwene chire naende otarwariri ngo itachire otarwariri ngo itachire bono no ngoboriga naende daktari alisacheche unere umutinyo igo January no mutinya abantu bagendrete gosemigwa abaiche bari ngori gwenyagitari erinde barorekane osemba bwate cancer no mutinyo ri bwoko bugukwanira amangana igoro ya cancer alisacheche chiga nchibe baka chibe cancer yani ngocha chire cha develop go cancer gose dana twambole riswa rigia sana na ndiri ya minyo ilia tambe enimbo ato musani one osira pole muswati oya achite clinic kiane ninyo ritimaro go baiga agantebinga bunandega na rule nyakitari na rule to igoro ngarwali kuchialsa lakini njira bwana ngamatebone ngetongo koro kwira na ndani ali asengeche bipimo mbire ntabwate ngaki oira ne bali geriye gente kitokanyora nkansa abwate bakanyora nkansa abwate later agacha karwali igoro kinasa akora agasira igo bono akikina tabanga gokora kwarwali utsege kege tambe enda ocheki gwebinto ebindi enda ocheki gwebinto ebindi cancer yani ulcers nyingi ngora tachire cancer igo egekeke getambe ngere kieke keke tambe ngelinga orwali na kenata banga kokora kwa rwali gu ulcers zaidi ya miaka 5 ngaene chia soko ya kurwali go yayo ane miaka 5 terie metambe nakaga ogonte omwaka kisi matembo baba tena chia sa chiane ya ulcer chia ulcer nji ochiko bachia monto ya ulcer nji ochiko bachia monto chia sanko bwana chi igo toisire kokoro moroberio omwancho muri kwa igure ulcer teyo ya monto ulcer nko bwenere tiga gwoteba ngaki narwari gweke getambe bono nche bono ulcer nji koera na bongo cha komenya nacho bakaka kaese ngokorera obogimo bobwane ulcer nko bwena chire daktari ngokora toche tebya ngo mwancho muri ringane erimo igoro yoboro bwa ulcer egento na ise goteba oborero bwa ulcer negento narorire ge gochanda abantu baminto kelekera sa nyingi egento na tebya abantu baminto ngoborero bwa ulcer ngorwari kubore amario ga engo ikaranya gochenchia lakini yago chenchia singenche obuya bwo chaso moroire igo ka ngorwari kuchire naende genda nyagitari rwali bwo kwa no munyagitari o mutebi ngana rwali gweke getambe
daktari nenya reka negente kingao mbwatari alsa siti because no muswati onata bya batangaza abatazamaji baitu muswati uyu arwari tibuchi alsa chimyaka goseniko ono rose kerago cha konyora stage 4 stage 3 stage 3 ya cancer maita buna kongusana gocha kugira ni mai nako naenda abantu abaligeri mbale baguchi babori se barakonyore no ene namba yesimi elinde bakonyora bwangu yancengo tokande nimbwate clinic kiane nyanchwa gali mwanya gitinge ne namba nago tebeti kwanyiri kansaria lakini ne namba nkonyeteba namba ya nere 0725 679 645 ande ngirorere namba ere 0725 679 645 biamo Muyamo ne namba ine rie gutoka anytime uchi emergency ne babotuko gose namba yungo na ine rie gutoka anytime always on abalende gentongera na shida na notire abantu baitu batari ku understand kero kwa kero munyagitari mono tabu atatari minute nga ombia yarandiro konyoro bwa tumurere udumia bona dike message dike message nga daktari na igwete iga na iga kindly ngakere gocha na bongo gwake sawa sawa igo kwa igure daktari atabwateti tari ngaganga gose nga imagine nayo kumuriki murikere SMS ya tebire gabu na bakonyora riria akorire oranyore no muroire buna atebire ari kurigereri nande takonya kubwata simi kanyenyorire na bakonya SMS eri gari erindo kwakira ukono komenya okuya kebochenu naende buna butambe ngobatebi yanje bwanjo kero bwanjete daktari kagotebiri tigakori chingende pungusa gento gekoriete ne peptic ulcers tari gento kengao tigako como doubt gose korengera ringa na ataruchi ntagotega gotebirie gento nabo kwegena nabo konyora gwatorire bogima bwao gonkoro kwa Janet nyama mutomera nandi chinga kichinde iga asomorobero iga wokomenya okuya kebochenu Muno mwancho murigereria naende twanyorire chingaki kuumirana tukwanire iguru ya komenya okuya kebochenu igonkoro kwa Janet Nyamwamu ninde na daktari Lazaro Duncan iga se studio kuchitore gukwanira oburwaire bukoro kunga peptic ulcers tiango turarura se takikeyamo bunere Peptic ulcers ni gobokoro kwari yote asenda gose asamara. Ekero bwate chi ulcers ni go mono omonto akonyora gagutabubuka butuko gakuigwa akururwenda. Ebimanyererio binde mbiri buna omonto ni gakobechegara akuruka nabo okorea naende nabo koba toigweti koria kende gionsi. Ekero kwaigure enda egokurura ase gekagitari geke unegeka kienu swensa iga goika chinsa isato igo nabo koba watwarire peptic ulcers goseri otasenda ebinto mbire omonto wenete gokora elio gwetanga totwara peptic ulcers goseri otasenda gose ekero kwanyorire no bwateri otasenda gose peptic ulcers ebinto bikobwatia mbigwenete tobikora onye gokunywa marwa nere buya otige ekero kwanyorire no bwate ulcers toburukania amaru na amariogo oechene na gwesibia amagoko elio totware binyinyi bikorenta amarwaire na boigo peptic ulcers tonya kunywa amariogo gose chikonini otairi korunyagitari gose omonyagitari atarakoa menya na kuria chindagera chichenegete gose chinchenu yani healthy eating onye gukagirete no bwateri otasenda gose no bwate peptic ulcers tibuobwa tiga kuobwa roro monyagitari okonyeke omwancho murigeri kwarorire bono peptic ulcers aso bwenge bunere bono tiga ngariganie daktari gose omoringoria bwobochenu erinde atotebie korwa omonwoye peptic ulcer ikeiganiki
Karibu daktari, manyango morigereria ene. Pia mono. Asa mreda ngoroku daktari Lazaro Keng'ara. Pia mono jana tia sokonti kagari tukuria rero. Asingencho topic ya rero tubwate. Kwanza ntanga lego te bambie mono sawa abantu bali bonsi ba orogati ngamba bwate problem bali tu discussed last time. Aende gwetera buna mwana twakwana abantu abangemba konyaka. Ela renge ya hemorrhoids. Ela renge ya hemorrhoids. Bono. Rero bono togochigo kwanira mangana a peptic ulcers. Aba rero na to kwanira peptic ulcers no burwere bokoro kunga asege songo abokoro peptic ulcer lakini asege kusiege njere ngaroro na atumie abokoro kunga liote asenda. Liota asenda. Omwancho morigereria liota asenda na chichialisa. Okonyora omonto atende kondo mechi ne chialisa. Gagochikori gose negento echi ne chialisa. Igo ne liote lira asenda yao. Togende bono liote liga. Ngakiri go chiria toka bona asenda y'omonto. Liote ligo charia cha asenda. Litangani liko ba asenda oseria charia ba ase amara. Liote ligende ko liote liacha ebintu mbire biko bwati biko ga liote lia ba ase nyasi elienda. Nande liote mbororo. Liote liko bororo sana. Igende ketangani ko liote liacha asenda era gatatu. Ntobwate infection ekorokunga H pylori. H pylori yeye nere gochia so liote limeria gara no liote liria babororo. Naende ncherende ko liote liria chororo ntobwate acid nere ko ba produced. Ne wall iri senya sirienda ekorokunga HCl. HCl yeye egento yokora yabe nyinge stress negente getangani stress kerere igoro chiasa chiri chigocha egento kende ya kabere chindagara chire chabantu banchi de Janet chindagere chibwate chi spice chire chindoro ne chiaba indi konyore ndagere bwate chi spice chinyinge chi spice ri chigo chiare to buriro bwa ulcers. Egento kenda abantu batari gotaka gotegerera lakini nekene nkoreta kero buriro amaru okunyo amaru ali akoenda akomeki acid eri aba affected yabe nyinge yasambenda. Egento kende ne sigara okunyo sigara nero nkoretero buriro alafu ntubwata amariogo geta abantu bagutumia kero gwatumira amariogo gakoreta chialsa amariogo naende bantu mararite kugora sana konyoro omonto akego igure bobe onyure lyo likoro ku brufen tokuchiruka NSAIDs aseruga yogo nyagitari lakini rende brufen y'abantu manyete brufen iri ko konyetumie ngene ngakientambe enkoretere chialsa bono ntochi totigerende oraenda nyagitari orike brufen next na ndori nyagitari okolikero ose koligere mono keryo geri kolikwa ndiri zaidi ya siku ngapi matuka 3 kero gotumia amariogo ya NSAIDs egetambe akoreta chialsa. Nende lyo golinde likoreta chialsa mono nebyo gertokoroka amariogo atokoroka nga steroids. Mariogo ali korona ndindo monta gotakomere lindanole mariogo ali goserindo konyorokero monta gwate problem gete yabere umubire getange gotaka konya control steroids. Nachero chinkoreta chiri chialsa. Bono chialsa chiga twarorire nga ebinto bikogera chiche. Nchirororo chingencho awache chialsa chitype nchiro. Chitype chialsas kinatangana goteba chirara kabere. Tobwate erienda. Enda yonsi. Enda bono the stomach itself ende aigoro bono aliese ndagire gutangana. Aliese kugwa. Echina chibondo tokorokanga gastric ulcers. Gastric ulcers echi njiririo konyoro omonto for example kero koragera kero kwarageire okwigunga kwigubororo mono ayono obwate gastric ulcers echienda echibono echienda aya ntwana na hotel ntobwate ulcers chiamara ngo ngakinero konyoro omonto agotebanga yani kura kero narageirega nchebono nkobabia ulcers yana chigosire chikoro kunga duodenal ulcer enda chimono mono konyora chance de gotura abantu botuko konyoro omonto arairega otukoboka ngaye chialsa yakorek chiabokire enda chance de gocha saa 9 ndio konyora bono digestion ya erire ego chikoera saa 9 alibono konyora chialsa chiri chikoroma echibono chikoro kunga duodenal chibono ulcer chiaki chiamara iko ne chienda ne chiamara. Okay bono kero omonto abwate chialsa otatiga koigubororo nande symptom neroro enteke mo kero omonto abwate chialsa nkoigure bororo okonyora omonto agochaka koigubororo koba kawaida mono egocha iga blanco neteiga angena
timaite sababu na guru kwese kigusira kirende tokonyeruka nga epigastric region lakini inga okoigubororo sana alafu esa niende okoigoroke ose kwaruka alafu ntomwanto kwa nane goikore kwaruka manyinga kero kwa chakire koroka manyinga ente ketanga nitoko suspect na chial secho oserinde kware manyinga secho uno burwire buri to kwante kwa chakarra burwire secho naende ota alda ni ebinde naende goikera so muntu kerama kero kwa ikire ngabona usena manyinga so kire muno uko chaka korosa okonyora tuorosete ose goiko encharario echo nechimo sign chirichia mwana gwato burwire walsa buna watebanga omonto nabagwetie echo omosani nare omogako yakarwara ari kuruka amanyinga na gosa amanyinga kero baenda nyagitari bagatebu necha amanyinga ari fresh igo nebe necha ulcers echigono ochikorokunga perforated ulcers iboni meeting agari ase rioteririre riatekire riarosirie ono connection ya beiroro ona manyinga ari akosoka asa ubonge ibono kono echibono chire perforated ndi ono ine emergency mugako yo alenga ase emergency ibono treatment ya itangani theater ndi bande bate abanyagitari bate na chiete paka theater akarabera ICU lakini achitaka babuya okorende ari goteba taigweti bororo aigweta chinguru chiko nyakomoera na so kwa ruchinguru na singenja manyinga ari alengo sokibo wango ono kero manyinga gosoka wango seina nende bona manyinga erumu ono kwegungoro sete ibona chikoro kunga perforated ulcer ibona ne complication kero chabere keke tambe chitarwaliri abo chiko chiarete emergency mwe nigo chikorwari gwari sankoerere ulcer ero nkubona chire abango tetware ngasa mangana treatment ningoenda tororore iswali tunawo nkubona chire nande nabo tarwaliri ngo itachire naende bona abuno kingentenge tanga nata kwanza na kera the main thing nata kera to discuss chialseji na sengenja abantu baminto kwanya ro muntu kurwali kuchialse myaka 5 utari kubwena chances sinchire ngatari also obwate obuno burero bongawo bwate obutoko chikukwanira akeigo kerto kwana se complications alsa sinkubwena chire kero korra kwarwali walsa se myaka 5 tabanga bane chire chialsa chiane chances sinchiro nyaro nyoro bwate cancer because narara barira bange sana bachire bagonde bingoma na chire Kisumu alsa chiane namo tebinga yana chire chirwali endo cheki gwe ngento gete na gete ande kene twanyoranga no buriro bonga yesinge chabarira abanyagitari abange bari kisiga iga bama ite kurwali alsas igo tingo teba go kurwali go alsas mono gotari akatari kiobwate tali alsas bia mono munyagitari mwanjo murigeria antagete toendo mutimo kake igo lakini kwaigure chialsa neri yote okonyora ubwate na ende riote rierire rigotoka asenda gosasa amara jina chialsa tobwate igo bono tokoira nankora tore nganga kyogo chikorwari gu na ende ngakyogo chikwerenda tonyora chialsa toska koira na tore